Medam mephi Assam alongri isi kenangsot nei lapen ardi dojot arong aje pusi chethanglo. Ahom akhei atumsi jasemet ke labangso arong aje talonlo. Arkoi achiklo niphai 31 arni henlo aningkanvang ta bangso arong aje katalon. Kenangsot nei ke phisar phusar atum aphan manpeng kepi pen kachematha dam arnilo. Phisar phusar atum pen henlo ilitum ahemtun nangkeplang cheng. Alanglitum ke ilitum adon araplo lapen phiphu binonglo pusi ning aklong pen kroilo. Medam mephi ke Ahom alam pensi keplang. Medam pu alamthe ke phisar phusar, me pu alamthe kepudam ke kardom kardi lapen phi pu alamthe ke karjong pu henlo. Lasi medam mephi amutpi alamthe ke phisar phusar karjong aphan manpeng kepi pen kardom kardi pu henlo. Bangso arong aje ahut puthot abangphutin atum aphan ta aning pamatha thulongsi ilitum aphisar phusar atum aphan ning arong pen choro pajir longlo. Phurkimo langdam pulote Assam alongri along Ahom atum penang aningkan pensi vanglo. Alanglitum ajutang jubat pindeng sumpot lapen alanglitum akekroi dover. Kethedung akekroi ke phisar phusar atum aphan manpeng kepi henlo. Atheke hemtun isi aphan kaiketa phisar phusar atumsi nangraidunver lapen hirjume nangpidunver pusi Ahom atum ning aklong pen kroilo. Kedamtang akai ahut Ahom arecho lapen arat atum hirjume kelongji aphan, ning kangsam kedoji aphan, okpran lapen chanri chanjai ahirjume kechodengji aphan phisar phusar atum aphansi kardom kardi pen ardomlo. Laso aphi Ahom akhei along medam mephi arong aje nangplanglo. Bangso arong aje lake Ahom atum det le katalon chot lapu kali. Bonta penang an atum Assam ajutang jubat aphan manpeng pidunsi talondunlo. Labangso arong aje katalon Assam alongri chethangsi Assam asorkar penta medam mephi ke isi rong aje pusi pachethang thulo. Laso arni kekroi atum an monsam lapen ning arong kelongji aphan kardom kardi pensi talonlo. Phisar phusar atum aphan manpeng pipamelote alanglitum pen puthot okpran kemeji aphan kechun anat lapen ning kangsam ahirjume longthuji pusi ning aklong pen kroilo. Lapen anparta ilitum inutnat kali bonta kedamtang akai lapen non akai ahut anta cherap het asonlo pusi bangso arong aje ahut abangphutin aphanta aning pepli thulo. Tangte medam mephi kopuson pensi talonlo, chethandam ik sinang. Bangso arong aje ke kangduk kardom alun lapen lahin lahin angbong chinghon seroi pensi talonlo. Kekroi arat atum an ke adap prang thursi methang methang ahemtun pangthir-etlo. Lapen laso ahut ke kepangthir asai ke akenangsot neilo puta kroilo. Donrap jirpi jirpo atum kardom kardiji adim, selam pamesi prekjek adim pemanlo. Bangso kardom kardi adim along pangthir-etsi the sere, kecho asang, kove bikron lapen methang ajutang barim akecho ahormu heihui pensi ruthailo. Ahut pen ke mir apu lapen milur penta ingduklo. Aklengsi pensi hemtun along kardom japonlo. Lapen Ahom alam pensi ardom ardi pedolo. Laso kardom ke hemtun donrap along phisar phusar ahirjume kaike kelongji aphansi ning aklong pen ardomlo. Labangso arni ke abangphutin atum ta jutang barim apindeng sumpot chepindenglo. Pinso atum dhoti lapen kurta chepindenglo. So-arlo atum mekhela sador chepindenglo. Abangphutin atum ta ingthir-et ape ari chepindenglo lapen manpeng pensi talonlo. Medam mephi ke hemtun isi arong aje lapu kali. Bonta lake khei arong ajelo. Jutang jubat ajai mekdengsi bangso arong aje ahut aning arong pen talonlo. Kadokave arat atum bangso arong aje ahut aklam along lapen armu kachingrum ahem alongsi talonlo. Lasonsi kan barim, lun barim, jutang jubat ajai mek, osomar lapen riso ejang atum bangso ajai mek along ning arong pen ardi pidunsi talondunlo. Lapen anparta laso arong aje ahut henlo jutang jubat lapen phurkimo heihui sitame abangphutin aphanta pacharli longlo. Medam mephi arong aje ahut asonson kecho ahormu kerim ta isi kenangsotlo puta kroilo. Atheke phisar phusar atum aphan kanghon pen kecho ahormu panongsi ruthai pilo. Ardomdet aphi bangso kapanongtang akecho ahormu hem isi angbong chorapetlo. Kechorap lapen kachepajir seroi ke isi nat peplang, kanghon angri angdon pebat thumuchot. Lapen anparta hem isi angbong ning arong pedo lapen hirjume pedo thumuchot. Medam ephi pen penang an akeme alam lapen ardi kedo aputhak than parelo. Jasemet pet ke osomar atum aphan. Lasonsi api apo, phi phu lapen akleng atum aphan aman kepinangji aputhak ta charlilonglo. Phisar phusar atum sai keme nangkeklempi kedampi pen ajok ilitum charlidunlongsi akero kipi aputhak charlithulonglo. Lapen anparta medam ephi pen ajok cheheloving adon arap pen puthot chepatebok thulonglo. Ahom alam barim lapen ajutang jubat pen apot bihek thihek asomar atum ta chepindak longlo. Khei lapen hemtun along bangso arong aje la-an sose pachethang thulonglo. Non ove chuprekchu mate lirmi akai ahut ke pirthe amonit atum apor kachipipe ajok methang alam barim, alun barim tengne bomlo. Lasi medam ephi ke puthot angkur ajutang aphan pamatha thulo. Riso ejang akai atum aphan konat alongri pensi kevang ma pu aning pedo thulo. Labangso arong aje ahom alam, kangduk kardom lapen methang lun barim kapachingthurji aphan akerap pilo. Osomar atum medam mephi aputhak charli pamelote alanglitum methang akhei ajutang aphan ardi pedothupo. Medam mephi monit atum angbong ning isipet aputhak pachethanglo. Ahom akhei atum arong aje puvoiphit sitame prekjam akhei atum ta talondunlo. Lake isi lahin lahin angbong akeme a-ot lapen manpeng kachepi seroi angtheklo. Medam mephi arong aje pudamlote Assam alongri aphan jutang jubat lapen monsam ahin anat peplang thulo. Lapen anparta chingrumpet pen kanghon aputhak pachethanglo. Non lirmi akai ahut puthot medam mephi arong aje aphan ardi pimuchotlo. Bangso arni lo charli ahem, sai hem, rong rup along jaimek dengsi kardom kardi pen talonlo. Lo thanbang atum osomar atum aphan medam mephi aputhak phurkimo thanlo. Lapen anparta bangso arni mir apu lapen melur kaisi phisar phusar atum aphan manpeng pen ardomsi hirjume chohanglo. Kejutsi Assam alongri along medam mephi arong aje ke isi alon kedo lapen ardi dojot arong ajelo. Phisar phusar atum aphan manpeng kepinangji aputhak puthot abangphutin aphan ta pamatha thulonglo. Rengdok rengni pen ilitum kedo longbom ke phisar phusar atum hako ahut dode sangsepin pen sai klem chepaduk ajoinelo pu ning pedothulo. Bangso arong aje ke manpeng, kanghon, ning isi lapen kachoro aputhak longri longpat along pachethanglo. Donrap hemtun aphan jakong pedothusi jutang jubat perengthulo. Medam mephi ke rong aje lapuchot kali bonta kai achethe aphan akeme a-ot adur pacharlithulong. Phisar phusar atum henlo pirthe along kaboche kecheng. Alanglitum pen ajoksi pini thekser reset amonit manlo. Thedung thedung asaikam ahin anat ta pechun longbomlo. Lake alanglitum kanghon lapen kachepaduk ajoinesi chingthurdun longlo. Lasi medam mephi arong aje katalon ke kedamtang akai aphan ta manpeng pinangji lapen kevangji akai aphan ta lahin lahin angbong kanghon dolote kaiketa longri longpat aphan ta ingthirjirpo. Lapu-ansi medam mephi arong aje kenangsot paputhak thihek pen lamjir chethan-ikchotlo.